Lo enterramos todo. Lo enterramos todo. Los brazos, el movimiento y la pala. La pasión de los viernes, la bandera de andar solos, la pobreza, esa deuda, la riqueza, esa otra. Lo enterramos hasta con sabiduría, cortando sabiamente los terrones, o cortándolos sin darnos cuenta, sabiamente. Un resto de mirada quedará flotando como un pincel absurdo sobre la tregua doblemente fiel de todo ausente. Y menos mal que no habrá nadie para escarbar luego bien hondo y descubrir que no hay nada enterrado. Lo enterramos todo, los brazos, el movimiento y la pala, la pasión de los viernes, la bandera de andar solos, la pobreza, esa deuda, la riqueza, esa otra. Lo enterramos hasta con sabiduría, cortando sabiamente los terrones, o cortándolos sin darnos cuenta, sabiamente. Un resto de mirada quedará flotando como un pincel absurdo sobre la tregua doblemente fiel de todo ausente. Un resto de mirada quedará flotando como un pincel absurdo sobre la tregua doblemente fiel de todo ausente. Y menos mal que no habrá nadie para escarbar luego bien hondo y descubrir que no hay nada enterrado. Poemas de otredad. Poemas de otredad. El otro que lleva mi nombre ha comenzado a desconocerme. Se despierta donde yo me duermo. Me duplica la persuasión de estar ausente. Ocupa mi lugar como si el otro fuera yo. Me copia en las vidrieras que no amo. Me agudiza las cuencas desistidas. Descoloca los signos que nos unen y visita sin mí las otras versiones de la noche. El otro que lleva mi nombre ha comenzado a desconocerme. Se despierta donde yo me duermo. Me duplica la persuasión de estar ausente. Ocupa mi lugar como si el otro fuera yo. Me copia en las vidrieras que no amo. Me agudiza las cuencas desistidas. Me agudiza las cuencas desistidas. Descoloca los signos que nos unen. Descoloca los signos que nos unen y visita sin mí las otras versiones de la noche. Imitando su ejemplo, ahora empiezo yo a desconocerme. Tal vez no exista otra manera de comenzar a conocernos. El otro que lleva mi nombre ha comenzado a desconocerme. Se despierta donde yo me duermo.
me duplica la persuasión de estar ausente. Ocupa mi lugar como si el otro fuera yo. Me copia en las vidrieras que no amo. Me agudiza las cuencas desistidas. Descoloca los signos que nos unen y visita sin mí las otras versiones de la noche. Imitando su ejemplo, ahora empiezo yo a desconocerme. Tal vez no exista otra manera de comenzar a conocernos. Si uno no es igual a su despertar, si uno no es igual a su despertar, si el despertar lo excede o es menor que uno, ¿quién ocupa la diferencia? Y si uno no es igual tampoco a su dormir, ¿a dónde se queda su costado despierto? ¿O qué otra cosa se duerme con uno? ¿Y si uno no es igual a uno? El signo igual parece a veces la duplicación ensimismada del menos. El signo igual parece a veces la duplicación ensimismada del menos. Si uno no es igual a su despertar, si el despertar lo excede o es menor que uno, ¿quién ocupa la diferencia? Y si uno no es igual tampoco a su dormir, ¿a dónde se queda su costado despierto? ¿O qué otra cosa se duerme con uno? ¿Y si uno no es igual a uno? El signo igual parece a veces la duplicación ensimismada del menos. ¿Por qué las hojas ocupan el lugar de las hojas y no el que queda entre las hojas? ¿Por qué tu mirada ocupa el hueco que está delante de la razón y no el que está detrás? ¿Por qué recuerdas que la luz se muere y en cambio olvidas que también muere la sombra? ¿Por qué se afina el corazón del aire hasta que la canción se vuelve otro vacío en el vacío? ¿Por qué no callas en el sitio exacto donde morir es la presencia justa, suspendida del árbol de vivirse? ¿Por qué estas rayas donde el cuerpo cesa y no otro cuerpo y otro cuerpo y otro? ¿Por qué esta curva del porqué y no el signo de una recta sin fin y un punto encima? ¿Por qué las hojas ocupan el lugar de las hojas y no el que queda entre las hojas? ¿Por qué tu mirada ocupa el hueco que está delante de la razón y no el que está detrás? ¿Por qué recuerdas que la luz se muere y en cambio olvidas que también muere la sombra?
¿Por qué se afina el corazón del aire hasta que la canción se vuelve otro vacío en el vacío? ¿Por qué no callas en el sitio exacto donde morir es la presencia justa, suspendida del árbol de vivirse? ¿Por qué estas rayas donde el cuerpo cesa y no otro cuerpo y otro cuerpo y otro? ¿Por qué esta curva del porqué y no el signo de una recta sin fin y un punto encima? Nos quedamos, a veces, detenidos en medio de una calle, de una palabra o de un beso, con los ojos inmóviles, como dos largos vasos de agua solitaria, con la vida inmóvil y las manos quietas entre un gesto y el que hubiera seguido, como si no estuvieran ya en ninguna parte. Nuestros recuerdos son, entonces, de otro, a quien apenas recordamos. Nos quedamos, a veces, detenidos en medio de una calle, de una palabra o de un beso, con los ojos inmóviles, como dos largos vasos de agua solitaria, con la vida inmóvil y las manos quietas entre un gesto y el que hubiera seguido, como si no estuvieran ya en ninguna parte. Nuestros recuerdos son, entonces, de otro, a quien apenas recordamos. Es como si prestásemos la vida por un rato, sin la seguridad de que nos va a ser devuelta y sin que nadie nos la haya pedido, pero sabiendo que es usada para algo que nos concierne más que todo. Es como si prestásemos la vida por un rato, sin la seguridad de que nos va a ser devuelta y sin que nadie nos la haya pedido, pero sabiendo que es usada para algo que nos concierne más que todo. ¿No será también la muerte un préstamo en medio de una calle, de una palabra o de un beso? ¿No será también la muerte un préstamo en medio de una calle, de una palabra o de un beso? Nos quedamos, a veces, detenidos en medio de una calle, de una palabra o de un beso, con los ojos inmóviles, como dos largos vasos de agua solitaria, con la vida inmóvil y las manos quietas entre un gesto y el que hubiera seguido, como si no estuvieran ya en ninguna parte. Nuestros recuerdos son entonces de otro, a quien apenas recordamos. Es como si prestásemos la vida por un rato, sin la seguridad de que nos va a ser devuelta y sin que nadie nos la haya pedido, pero sabiendo que es usada para algo que nos concierne más que todo. ¿No será también la muerte
un préstamo, en medio de una calle, de una palabra o de un beso. Detener la palabra un segundo antes del labio, un segundo antes de la voracidad compartida, un segundo antes del corazón del otro, para que haya por lo menos un pájaro que puede prescindir de todo nido. Detener la palabra un segundo antes del labio, un segundo antes de la voracidad compartida, un segundo antes del corazón del otro, para que haya por lo menos un pájaro que puede prescindir de todo nido. El destino es de aire. El destino es de aire. Las brújulas señalan uno solo de sus hilos, pero la ausencia necesita otros para que las cosas sean su destino de aire. El destino es de aire. Las brújulas señalan uno solo de sus hilos, pero la ausencia necesita otros para que las cosas sean su destino de aire. La palabra es el único pájaro que puede ser igual a su ausencia. La palabra es el único pájaro que puede ser igual a su ausencia. Detener la palabra un segundo antes del labio, un segundo antes de la voracidad compartida, un segundo antes del corazón del otro, para que haya por lo menos un pájaro que puede prescindir de todo nido. El destino es de aire. Las brújulas señalan uno solo de sus hilos, pero la ausencia necesita otros para que las cosas sean su destino de aire. La palabra es el único pájaro que puede ser igual a su ausencia. Poemas de unidad. Poemas de unidad. Recoger la forma interior, la que empieza en los mismos puntos que la otra, pero se vuelca luego como un cántaro hacia su propia sed. Recoger la forma interior, la que empieza en los mismos puntos que la otra, pero se vuelca luego como un cántaro hacia su propia sed. Recoger la forma que no es el negativo de nada, que no se preocupa por el mundo, ni siquiera por las otras formas, y que parece a veces no preocuparse ni por el propio cuerpo que la sostiene. Recoger la forma que no es el negativo
de nada, que no se preocupa por el mundo, ni siquiera por las otras formas, y que parece a veces no preocuparse ni por el propio cuerpo que la sostiene. Recogerla en su invertida fuente, en su explosión invertida, en su gesto de intensidad tan íntima que podría crear el otro lado. Recogerla en su invertida fuente, en su explosión invertida, en su gesto de intensidad tan íntima que podría crear el otro lado. Recoger la única forma que podría recogernos y borrarnos la otra, la que se equivocó hacia afuera. Recoger la forma interior, la que empieza en los mismos puntos que la otra, pero se vuelca luego como un cántaro hacia su propia sed. Recoger la forma que no es el negativo de nada, que no se preocupa por el mundo, ni siquiera por las otras formas, y que parece a veces no preocuparse ni por el propio cuerpo que la sostiene. Recogerla en su invertida fuente, en su explosión invertida, en su gesto de intensidad tan íntima que podría crear el otro lado. Recoger la única forma que podría recogernos y borrarnos la otra, la que se equivocó hacia afuera. A veces comprendemos algo entre la noche y la noche. A veces comprendemos algo entre la noche y la noche. Nos vemos de pronto parados debajo de una torre, tan fina como el signo del adiós, y nos pesa sobre todo desconocer si lo que no sabemos es a dónde ir o a dónde regresar. Nos duele la forma más íntima del tiempo, el secreto de no amar lo que amamos. A veces comprendemos algo entre la noche y la noche. Nos vemos de pronto parados debajo de una torre, tan fina como el signo del adiós, y nos pesa, sobre todo, desconocer si lo que no sabemos es a dónde ir o a dónde regresar. Nos duele la forma más íntima del tiempo, el secreto de no amar lo que amamos. Una oscura prisa, un contagio de ala, nos alumbra una ausencia desmedidamente nuestra. Una oscura prisa, un contagio de ala, nos alumbra una ausencia desmedidamente nuestra. Comprendemos entonces que hay sitios sin luz, ni oscuridad, ni meditaciones, espacios libres donde podríamos no estar ausentes. A veces comprendemos algo entre la noche y la noche. Nos vemos de pronto parados debajo de una torre, tan fina como el signo del adiós,
y nos pesa, sobre todo, desconocer si lo que no sabemos es a dónde ir o a dónde regresar. Nos duele la forma más íntima del tiempo. Nos duele la forma más íntima del tiempo, el secreto de no amar lo que amamos, el secreto de no amar lo que amamos. Una oscura prisa, un contagio de ala, nos alumbra una ausencia desmedidamente nuestra. Comprendemos entonces que hay sitios sin luz, ni oscuridad, ni meditaciones, espacios libres donde podríamos no estar ausentes. A veces comprendemos algo entre la noche y la noche. Nos vemos de pronto parados debajo de una torre, tan fina como el signo del adiós, tan fina como el signo del adiós. Y nos pesa, sobre todo, desconocer si lo que no sabemos es a dónde ir o a dónde regresar. Nos duele la forma más íntima del tiempo, el secreto de no amar lo que amamos. Una oscura prisa, un contagio de ala, nos alumbra una ausencia desmedidamente nuestra. Comprendemos entonces que hay sitios sin luz, ni oscuridad, ni meditaciones, espacios libres donde podríamos no estar ausentes. La vida dibuja un árbol y la muerte dibuja otro. La vida dibuja un nido y la muerte lo copia. La vida dibuja un pájaro para que habite el nido y la muerte de inmediato dibuja otro pájaro. La vida dibuja un árbol y la muerte dibuja otro. La vida dibuja un nido y la muerte lo copia. La vida dibuja un pájaro para que habite el nido y la muerte de inmediato dibuja otro pájaro. Una mano que no dibuja nada se pasea entre todos los dibujos y cada tanto cambia uno de sitio. Por ejemplo, el pájaro de la vida ocupa el nido de la muerte sobre el árbol dibujado por la vida. Otras veces, la mano que no dibuja nada borra un dibujo de la serie. Por ejemplo, el árbol de la muerte sostiene el nido de la muerte, pero no lo ocupa ningún pájaro. Y otras veces, la mano que no dibuja nada se convierte a sí misma en imagen sobrante, con figura de pájaro, con figura de árbol, con figura de nido. Y entonces, solo entonces, no falta ni sobra nada. Por ejemplo, dos pájaros ocupan el nido de la vida sobre el árbol de la muerte. O el árbol de la vida
sostiene dos nidos en los que habita un solo pájaro. O un pájaro único habita un solo nido sobre el árbol de la vida y el árbol de la muerte. La vida dibuja un árbol y la muerte dibuja otro. La vida dibuja un nido y la muerte lo copia. La vida dibuja un pájaro para que habite el nido y la muerte de inmediato dibuja otro pájaro. Una mano que no dibuja nada se pasea entre todos los dibujos y cada tanto cambia uno de sitio. Por ejemplo, el pájaro de la vida ocupa el nido de la muerte sobre el árbol dibujado por la vida. Otras veces, la mano que no dibuja nada borra un dibujo de la serie. Por ejemplo, el árbol de la muerte sostiene el nido de la muerte, pero no lo ocupa ningún pájaro. Y otras veces, la mano que no dibuja nada se convierte a sí misma en imagen sobrante, con figura de pájaro, con figura de árbol, con figura de nido. Y entonces, solo entonces, no falta ni sobra nada. Por ejemplo, dos pájaros ocupan el nido de la vida sobre el árbol de la muerte. O el árbol de la vida sostiene dos nidos en los que habita un solo pájaro. O un pájaro único habita un solo nido sobre el árbol de la vida y el árbol de la muerte. Ahora, tan solo en este pobre rostro en que te caes, he visto el rostro de la niña que fuiste y te he sentido varias veces mi madre. Me he sentido el hijo de tus juegos, del mundo que creabas y esperabas, como un tibio regalo de cumpleaños. Y también de los sueños que nunca confesaste, para que nadie más sufriera por ellos. Me he sentido el hijo de tus primeros gestos de mujer, esos que también hubieras querido ocultar y hasta ocultarte, para abreviar en el mundo la irrealidad del asombro. Me he sentido el hijo de los movimientos que me preparaban, como un antepasado de la muerte. Dibujo obsesionado por la inserción de sus escamas. Y te he sentido luego la circunferencia de mi trébol pasmado, el ángulo del compás que se abría, el mapa de mis fiebres confundidas con viajes, la caracola de mis ecos de hombre. Y te he sentido aún más, te he sentido llegar a ser 2 veces mi madre, para que yo pudiera dejar de sentirte y saltar hacia tu Dios o hacia mis manos, que tal vez no sean mías ni de nadie. Y ahora, al remontar mi salto para saltar de nuevo, o quizá para aprender a andarlo paso a paso, te reencuentro o te encuentro mi madre, aunque ya lo seas, solo tuya. He demorado mucho, he demorado todas las mujeres,
y también todos los hombres. He demorado el tiempo interminablemente largo, de la vida interminablemente breve, para llegar a ser varias veces tu hijo. Si conociéramos el punto donde va a romperse algo, donde se cortará el hilo de los besos, donde una mirada dejará de encontrarse con otra mirada, donde el corazón saltará hacia otro sitio, podríamos poner otro punto sobre ese punto, o por lo menos acompañarlo al romperse. Si conociéramos el punto donde va a romperse algo, donde se cortará el hilo de los besos, donde una mirada dejará de encontrarse con otra mirada, donde el corazón saltará hacia otro sitio, podríamos poner otro punto sobre ese punto, o por lo menos acompañarlo al romperse. Si conociéramos el punto donde algo va a fundirse con algo, donde el desierto se encontrará con la lluvia, donde el abrazo se tocará con la vida, donde mi muerte se aproximará a la tuya, podríamos desenvolver ese punto como una serpentina, o por lo menos cantarlo hasta morirnos. Si conociéramos el punto donde algo va a fundirse con algo, donde el desierto se encontrará con la lluvia, donde el abrazo se tocará con la vida, donde mi muerte se aproximará a la tuya, podríamos desenvolver ese punto como una serpentina, o por lo menos cantarlo hasta morirnos. Si conociéramos el punto donde algo será siempre ese algo, donde el hueso no olvidará a la carne, donde la fuente es madre de otra fuente, donde el pasado nunca será pasado, podríamos dejar solo ese punto y borrar todos los otros, o guardarlo por lo menos en un lugar más seguro. Si conociéramos el punto donde va a romperse algo, donde se cortará el hilo de los besos, donde una mirada dejará de encontrarse con otra mirada, donde el corazón saltará hacia otro sitio, podríamos poner otro punto sobre ese punto, o por lo menos acompañarlo al romperse. Si conociéramos el punto donde algo va a fundirse con algo, donde el desierto se encontrará con la lluvia, donde el abrazo se tocará con la vida, donde mi muerte se aproximará a la tuya, podríamos desenvolver ese punto como una serpentina, o por lo menos cantarlo hasta morirnos. Si conociéramos el punto donde algo será siempre ese algo, donde el hueso no olvidará a la carne, donde la fuente es madre de otra fuente, donde el pasado nunca será pasado, podríamos dejar solo ese punto y borrar todos los otros, o guardarlo por lo menos en un lugar más seguro. Hemos amado juntos tantas cosas que es difícil amarlas separados. Hemos amado juntos tantas cosas que es difícil amarlas separados. Parece
que se hubieran alejado de pronto, o que el amor fuera una hormiga escalando los declives del cielo. Hemos amado juntos tantas cosas que es difícil amarlas separados. Parece que se hubieran alejado de pronto, o que el amor fuera una hormiga escalando los declives del cielo. Hemos vivido juntos tanto abismo que sin ti todo parece superficie, órbita de simulacros que resbalan, tensión sin extensiones, vigilancia de cuerpos sin presencia. Hemos vivido juntos tanto abismo que sin ti todo parece superficie, órbita de simulacros que resbalan, tensión sin extensiones, vigilancia de cuerpos sin presencia. Hemos andado tanto sin movernos que los viajes ahora se descuelgan como abrigos inútiles. Movimiento y quietud se han desunido como grados de dos temperaturas. Hemos andado tanto sin movernos que los viajes ahora se descuelgan como abrigos inútiles. Movimiento y quietud se han desunido como grados de dos temperaturas. Hemos perdido juntos tanta nada que el hábito persiste y se da vuelta, y ahora todo es ganancia de la nada. El tiempo se convierte en antitiempo porque ya no lo piensas. Hemos perdido juntos tanta nada que el hábito persiste y se da vuelta, y ahora todo es ganancia de la nada. El tiempo se convierte en antitiempo porque ya no lo piensas. Hemos callado y hablado tanto juntos que hasta callar y hablar son dos traiciones, dos sustancias sin justificación, dos sustitutos. Hemos callado y hablado tanto juntos que hasta callar y hablar son dos traiciones, dos sustancias sin justificación, dos sustitutos. Lo hemos buscado todo, lo hemos hallado todo, lo hemos dejado todo. Lo hemos buscado todo, lo hemos hallado todo, lo hemos dejado todo. Únicamente no nos dieron tiempo para encontrar el ojo de tu muerte, aunque fuera también para dejarlo. Únicamente no nos dieron tiempo para encontrar el ojo de tu muerte, aunque fuera también para dejarlo. A Antonio Porquia. Hemos amado juntos tantas cosas que es difícil amarlas separados. Parece que se hubieran alejado de pronto, o que el amor fuera una hormiga escalando los declives del cielo. Hemos vivido juntos tanto abismo que sin ti todo parece superficie, órbita de simulacros que resbalan,
tensión sin extensiones, vigilancia de cuerpos sin presencia. Hemos andado tanto sin movernos que los viajes ahora se descuelgan como abrigos inútiles. Movimiento y quietud se han desunido como grados de dos temperaturas. Hemos perdido juntos tanta nada que el hábito persiste y se da vuelta, y ahora todo es ganancia de la nada. El tiempo se convierte en antitiempo porque ya no lo piensas. Hemos callado y hablado tanto juntos que hasta callar y hablar son dos traiciones, dos sustancias sin justificación, dos sustitutos. Lo hemos buscado todo, lo hemos hallado todo, lo hemos dejado todo. Únicamente no nos dieron tiempo para encontrar el ojo de tu muerte, aunque fuera también para dejarlo. En esta hora en que las formas se deshacen, los fantasmas han optado por sustancias más concretas. Así, mis manos y mis pies, por ejemplo, descalabran de pronto sus fieles trayectorias y se deslizan como acordes de una sumergida partitura. Gestores ya de mis íntimos fantasmas, acunan un salto donde existe un puente, arman un puente en la total llanura, manotean abismos como quien abre una ventana, se turnan entre sí como columnas alternantes, se arrojan como galgos al cuello de la sombra de un transeúnte cualquiera, o desaparecen repentinamente en medio de la noche, o, lo que es peor, del día. En esta hora en que las formas se deshacen, los fantasmas han optado por sustancias más concretas. En esta hora en que las formas se deshacen, los fantasmas han optado por sustancias más concretas. Así, mis manos y mis pies, por ejemplo, descalabran de pronto sus fieles trayectorias y se deslizan como acordes de una sumergida partitura. Gestores ya de mis íntimos fantasmas, acunan un salto donde existe un puente, arman un puente en la total llanura, manotean abismos como quien abre una ventana, se turnan entre sí como columnas alternantes, se arrojan como galgos al cuello de la sombra de un transeúnte cualquiera, o desaparecen repentinamente en medio de la noche, o, lo que es peor, del día. Las cosas nos traducen una nueva estrategia, una técnica distinta que viene desde el fondo. Las cosas nos traducen una nueva estrategia, una nueva técnica que viene desde el fondo. Los pájaros se callan a veces demasiado. Los pájaros se callan a veces demasiado o inauguran extrañas secuencias desordinas. El agua se improvisa
en insostenibles regiones. El agua se improvisa en insostenibles regiones. Las palabras recogen vestiduras abandonadas. Las palabras recogen vestiduras abandonadas y regresan después empujando al pensamiento. Hemos creído tan solo en dioses o en nosotros, mientras las raíces adquirían nuevos modos de ser el fundamento, y los fantasmas se adiestraban en nuestra propia fisonomía. Hemos creído tan solo en dioses o en nosotros, mientras las raíces adquirían nuevos modos de ser el fundamento, y los fantasmas se adiestraban en nuestra propia fisonomía. Asistimos ahora a un replanteo de las tácticas del abismo, a un reordenamiento de los estratos, las jerarquías y las densidades. Asistimos ahora a un replanteo de las tácticas del abismo, a un reordenamiento de los estratos, las jerarquías y las densidades. Tal vez mañana solo seamos nosotros lo invisible, los fantasmas de lo que fueron los fantasmas. Tal vez mañana solo seamos nosotros lo invisible, los fantasmas de lo que fueron los fantasmas. En esta hora en que las formas se deshacen, los fantasmas han optado por sustancias más concretas. Así, mis manos y mis pies, por ejemplo, descalabran de pronto sus fieles trayectorias y se deslizan como acordes de una sumergida partitura. Gestores ya de mis íntimos fantasmas acunan un salto donde existe un puente, arman un puente en la total llanura, manotean abismos como quien abre una ventana, se turnan entre sí como columnas alternantes, se arrojan como galgos al cuello de la sombra de un transeúnte cualquiera, o desaparecen repentinamente en medio de la noche, o, lo que es peor, del día. Las cosas nos traducen una nueva estrategia, una técnica distinta que viene desde el fondo. Los pájaros se callan a veces demasiado o inauguran extrañas secuencias desordinas. El agua se improvisa en insostenibles regiones. Las palabras recogen vestiduras abandonadas y regresan después empujando al pensamiento. Hemos creído tan solo en dioses o en nosotros, mientras las raíces adquirían nuevos modos de ser el fundamento, y los fantasmas se adiestraban en nuestra propia fisonomía. Asistimos ahora a un replanteo de las tácticas del abismo, a un reordenamiento de los estratos, las jerarquías y las densidades. Tal vez mañana solo seamos nosotros lo invisible, los fantasmas de lo que fueron los fantasmas.
Conglomerado de consumos tristes, suma y montón de trampas, recolección anónima de los plurales de la muerte. Conglomerado de consumos tristes, suma y montón de trampas, recolección anónima de los plurales de la muerte. Y enfrente la pasión, vida más de la vida, chispa en el relámpago, deshielo de la belleza, escarapela sobre el corazón del caos, látigo de muchas puntas. Y enfrente la pasión, vida más de la vida, chispa en el relámpago, deshielo de la belleza, escarapela sobre el corazón del caos, látigo de muchas puntas. Y enfrente el contemplador de ambos fracasos y también del fracaso de contemplar el fracaso. Y enfrente el contemplador de ambos fracasos y también del fracaso de contemplar el fracaso. Y es allí, en ese punto de madurez negativa, donde salta el resorte, la fe en nada, la fe de fe, la fe que no tiene enfrente, la fe que no es posible contemplar. Y es allí, en ese punto de madurez negativa, donde salta el resorte, la fe en nada, la fe de fe, la fe que no tiene enfrente, la fe que no es posible contemplar. Conglomerado de consumos tristes, suma y montón de trampas, recolección anónima de los plurales de la muerte, y enfrente la pasión, vida más de la vida, chispa en el relámpago, deshielo de la belleza, escarapela sobre el corazón del caos, látigo de muchas puntas. Y enfrente el contemplador de ambos fracasos y también del fracaso de contemplar el fracaso. Y es allí, en ese punto de madurez negativa, donde salta el resorte, la fe en nada, la fe de fe, la fe que no tiene enfrente, la fe que no es posible contemplar. Un caos lúcido, un caos de ventanas abiertas, un caos lúcido, un caos de ventanas abiertas, una confusión de vértigos claros, donde la incandescencia se construye con el movimiento total de la ruptura. Una confusión de vértigos claros, donde la incandescencia se construye con el movimiento total de la ruptura. Viajar por las líneas que se quiebran a cada instante y rodar como un émbolo sin guía hacia los núcleos aleatorios de las cancelaciones primigenias. Viajar por las líneas que se quiebran a cada instante y rodar como un émbolo sin guía hacia los núcleos aleatorios
de las cancelaciones primigenias. Tocar las vértebras sin eje, los círculos sin centro, las particiones sin unidad, los choques sin contacto, las caídas sin escuadra, los pensamientos sin quien piense, los hombres sin más rostro que su dolor. Tocar las vértebras sin eje, los círculos sin centro, las particiones sin unidad, los choques sin contacto, las caídas sin escuadra, los pensamientos sin quien piense, los hombres sin más rostro que su dolor. Y recoger allí la ley de lo casual, la norma de lo imposible. Cada forma es un borde cortante del caos, un ángulo perplejo de sus ojos abiertos, los únicos abiertos. Y recoger allí la ley de lo casual, la norma de lo imposible. Cada forma es un borde cortante del caos, un ángulo perplejo de sus ojos abiertos, los únicos abiertos. Porque el caos es la tregua de la nada, la lucidez sin compromiso, la intersección aguda de un espacio sin interés por los objetos y de un tiempo pensante. Porque el caos es la tregua de la nada, la lucidez sin compromiso, la intersección aguda de un espacio sin interés por los objetos y de un tiempo pensante. Un caos lúcido, un caos de ventanas abiertas, una confusión de vértigos claros, donde la incandescencia se construye con el movimiento total de la ruptura. Viajar por las líneas que se quiebran a cada instante y rodar como un émbolo sin guía hacia los núcleos aleatorios de las cancelaciones primigenias. Tocar las vértebras sin eje, los círculos sin centro, las particiones sin unidad, los choques sin contacto, las caídas sin escuadra, los pensamientos sin quien piense, los hombres sin más rostro que su dolor. Y recoger allí la ley de lo casual, la norma de lo imposible. Cada forma es un borde cortante del caos, un ángulo perplejo de sus ojos abiertos, los únicos abiertos. Porque el caos es la tregua de la nada, la lucidez sin compromiso, la intersección aguda de un espacio sin interés por los objetos y de un tiempo pensante.